IVD, late Bimbo husband. Una know am very well. Wey dem carry am that time wey dem say na him set ablaze him woman o, wey she come kpai. Today, as him come clock plus one, as in him dey add plus one on his birthday. Na so dem don come outside, Gist Lover to be precise, don come talk say IVD don get another new lover. My people, e never reach even 1 year wey Bimbo kpai, wey dem bury and everything happen. Today, today, IVD don dey celebrate with another woman im birthday. I go read wetin wey Gist Lover himself come outside come talk concerning IVD birthday and even the person wey dem dey talk say na him and IVD dem dey right now. Gist Lover come put say few months after the wife passes on through wetin wey we know say him pass through, popular auto dealer celebrates his birthday with another woman in styles, flaunts all his gifts to pepper in-laws on social media. Una don see say after much more, like they do say, the person wey kpai na him lost. Hello my people, welcome back to my YouTube channel. This one na him shock whole Nigeria, both home and abroad, wey they don finally realize say Bimbo, if she know, she no for even use that kerosene wey she use on her body. Now, im husband don go carry another yawo, another mistress don dey eat where she no even waka, she no even suffer, she no even labour for. If una see as I go drop all the videos, una go see as IVD celebrate his birthday in a very special and luxurious way for one hotel. Everything was being celebrated, all the drinks, everything. But the worst part be say, as una remember that time when Bimbo kpai, as of last year, when people come dey talk say na Bimbo, na she be the woman wey she dey carry the sacrifice of IVD. She dey go for market square barefooted just for her to perform the rituals, allegedly o. All the whole Nigerian bloggers that time, very reputable ones, come outside with the story say IVD, even that time, e get one wound wey dey for im leg. If una remember, they say that wound no dey heal due to the thing wey IVD put im hand. Say na even the late wife go dey clean the womb. The womb go full with maggots and much more, but the woman go get mind, clean am, dress am, do everything. At the end of it all, the man come dey cheat on her, come dey even no dey regard am as a wife, because according to him, the woman too dey jealous. But e be like say IVD, wetin wey e forget be say that woman don give am more than four kids. There is no way a woman wey love you so much with so many pikin dem wey give you, e no even reach a year, you don dey celebrate with another woman. My people, make we come dey learn one or two things inside this matter o. And another strong, strong theory wey even Gist Lover don carry be say na Blessing CEO, na she be the wife now, or the sugar baby, or the side hen of IVD. As him don come outside, come bring even things wey we go know say two of them dey the same, two of them dey the same place, like so many proofs. You go see the place wey Blessing CEO dey, as in the hotel wey Blessing CEO lodge. That same hotel na the same hotel wey IVD, the same hotel room wey IVD celebrate im birthday. Una go see everything. I go just drop am, una go dey see am. My people, na people come dey talk say, what so many coincidence. So at the end of it all, true true say Blessing CEO dey with IVD. Una remember say the time wey Blessing CEO come back from Kirikiri, she come do one video wey she talk say im boo boo no see am for Kirikiri. We no know why she do that video, because if true true she and IVD dem dey together, I no think say na the best thing o, because late Bimbo, she never even clock a year. At least make we get a kind of sympathy for somebody. That woman get so many pikin with IVD. IVD on the other side, he don come outside sometime talk say late Bimbo im family no dey allow am make him see the pikin dem. But how they go carry allow am with this kind of way wey him dey do things? Go carry another woman wey im woman wey die, im wife wey kpai, never even reach a year. That means this man, he never mourn properly for the wife. Him don carry another woman, come dey pepper online in-laws. He no know say all those things dem get repercussion. My people, make e no be as if na only me dey talk am. I wan hear wetin una think about this matter, and also make una drop una comment down there wetin wey una see as una don see everything. IVD dey celebrate him birthday and him go carry another iyawo, come dey call am boo boo, come dey do all those things to pepper people for online or what? Him kids dem dey outside, dem go dey see am. We are very sure say some of them, they have access to internet, and even though they no get access for internet, at least him for wait make him pass a year or two. But no, him don come outside, come dey write so many things, because even Gistlover, make I see if I go read the other one wey Gistlover drop after wey him drop this one. Get another one wey Gistlover come drop, my people. Make we read am, make una see wetin wey Gistlover talk for this one. Him come talk say, same venue. Gistlover come talk say same venue, check second slide well. Him for also reaching us at headquarters, talk say Blessing CEO throw a pre-birthday party for IVD yesterday, strictly by invitation. I am still in shock. Be like this dragging go pass Judy Judy o. Homewrecker, oh, because this one over loud. My people, I go rest my case here. Una don hear am. This one don pass Judy Austin own. Thank you so much. Make una drop una comments. Make una like, make una share. Bye bye.